Yr oedd trefi Glannau'r Môr yn y gogledd yn dechrau cynefuno ag ymwelwyr haf o Lerpwl a Manceinion ac yn ymnewid yn gyflym drwy'r gyfathrach. Disgrifiwyd Bangor yn y Punch Cymraeg. Tref esgobawl yng ngogledd Cymru. Bernir mai hon yw'r dref fwyaf moesol yn y byd. Ei phrif fasnach ydyw crinolines, bustles, full-cocked bonnets, cylch beisiau, artificials, a phob peth arall tuag at wneud merched yn genteel. Dengys y frawddeg hon un elfen arall newydd i Gymru yng nghyfodiad y dosbarth canol, sef dylanwad merched. Ym mhob dringo cymdeithasol, chwilier am swmbl merch. Y mae merch yn snob wrth reddf. Ni fedr gwir ar ei pennau hunan newid na'i dosbarth na'i moesau am rai uwch na hwynt. Cyneddf ar ferched yw hynny, ac oblegid ei medrused ym mhob adeg o esgyn cymdeithasol iddynt hwy y perthyn arwain.